Baengh orn njiec aanx. Good afternoon. Longc hnyouv zipv taux mbuo yietc zuangx jiu-baang bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Ndo wuov, yuoqv haic, mv baac ndo wuov longc hnyouv mbuo duqv taux naaiv nyei, mv duqv taux nyei wuov deix mv benx hnyouv orqc. Ndo wuov mbuo hopefully diuh hnoi ninh mbuo aengx haih daaih, dih norm อาทิตย์ ninh mbuo haih daaih caux mbuo juangc. Ih hnoi maaih mienh muoz doic yiem go nyei fai yiem fatv nyei fai zoux yie mbuo nyei kaeqv mienh fai zoux yie mbuo guest maaih nyei fai? First time visitor fai? Ok. Gorx souv jiez sin gaax yie mbuo mangc gaax hmien. Ok, mbuo mbaix buoz zipv nyei. Yiem haaix daaih fai? O, yiem naaiv Sacramento orqc. Ok, juangc laangz mienh hnangv naaic. Longc hnyouv, wuov sienx Tin-Hungh mi'aqv fai? Sienx mi'aqv orqc. Ok, hnangv naaic longx haic. Aengx maaih fai? Any other guests? Any first time visitor? Ok, mv benx hnyouv orqc. Ndo wuov siang-sienx deix aav dangh ndo wuov mbuo fienx nyei ziangh hoc wuov dangh fin-saeng ninh bun piux mbuo fai hnangv nor fai dangh mbuo daaih maanc aengx gorngv taux a'hnoi jiex leiz jauv wuov orqc. Dangh mbuo ndo wuov jiu-baang doic caux jienv mbuo longc hnyouv maaih camv dauh nyei orqc. A'hnoi maaih 11 fai 12 dauh naaiv mbuo ganh nyei jiu-baang aac. Ok, hnangv naaic mbuo ndo wuov mv maaih kaeqv mienh naaic mbuo yietc zungv nzieqc nzingc nyei hnyouv daux gaux orqc. Ok, mbuo daux gaux liuz mbuo ceng Tin-Hungh aqv. Liuz dangh mbuo fienx nyei jauv ih hnoi maaih camv nyungc fienx nyei oc. Mbuo zuov jienv hnyouv muangx. Maaih norm kuv fienx nor lorqc, mbuox mbuo gorngv taux mbuo nyei building nyei jauv. Ok, mbuo hnangv naaic mbuo gengh zungv gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec meih. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo bieqc daaih duqv zueiz jienv naaiv laangh nyei Ziouv aac, yiem ga'nyiec za'gengh yuoqv haic. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih qangx hnangv naaiv juangc jienv gapv jienv ceng Ziouv. Ih hnoi yie mbuo yaac tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo yiem, caux yie dorh nzung nyei mienh, bun ninh mbuo haih dorh jienv yie mbuo ceng Ziouv, bun yie mbuo haih duqv baaux nzung, bun yie haih longc yie mbuo nyei hnyouv, longc yie mbuo nyei lingh wuonh ceng Ziouv. Tov Ziouv ceix yie mbuo dongh yiem ziangh hoc Ziouv aac, yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo duqv buangh mbuo mangc gaax ih hnoi yie mbuo nyei dorh nzung mienh maaih Cengx Goiv Naaic caux Nyingv Nyingv. Yaac nyei fai? Cengx Goiv Naaic Nyingv Nyingv oc, yie mbuo mbuox. Ok, meih mbuo yietc zungv bieqc daaih naaiv, dongh hnyouv caux jienv Cengx Goiv Naaic Nyingv Nyingv souv jienv baaux nzung oc. Ok, mbuo baaux nzung yiem da'yietv. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic ninh hnamv haic baamh mienh, ninh bun ninh ndoqc Dorn, paaiv ninh jiex taux baamh gen, tengx mienh maanc nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv njoux, yaac duqv siang ziangh maengc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Yesu liouh ninh nyei nziaamv, zuov zuangx zuiz-mienh nzuonx, zoih waaic jiex nyei zuiz-mienh haih zanc sienx Yesu. Haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh ziouc laengz zingh. Wuov zanc Yesu njoux ninh, guangc ninh nyei zuiz zaeqv. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Tin-Hungh zeiz cuotv maanc muotc, yaac korv-lienh zuiz-mienh, bun Ziouv Yesu daaih mingh, yie mbuo cingx duqv en. Taux ziangh hoc faaux lungh mingh, leiz naaiv norm baamh gen, wuov zanc gauh haih ceng ninh, weic zuqc caux ninh yiem. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanh a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Aengx baaux da'betv. Tin-Hungh zeiz maanc muotc, yaac zoux hungh gunv maanc mienh. Mbuo heuc Yehowa nyei zien Dorn, Ziouv Yesu, hnamv haic baamh gen mienh cingx njiec daaih njoux Njoux Ziouv, njoux yie mbuo zuiz-mienh, goiv hnyouv sienx leiz nduqc zuiz, ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie maiv gunv haaix dauh, lungh ndiev nyei fingx-fingx mienh, Ziouv zeiz daaih longx nyei. Ih zanc mienh maaih waaic nzengc, mienh yiem muangx gu'nyuoz ganh goiv hnyouv sienx Yesu. Yesu dongh ziangh maengc, maanc mienh liouh duqv njoux. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Haaix dauh maiv gaengh sienx, maiv dungx zuov goiv hnyouv sienx. Ging-Sou bun mbuo hiuv, Ziouv Yesu hnamv haic mbuo. Maiv lamh kaux Ziouv oc, sienx nyei mienh duqv njien-youh. Hnamv mienh wuov dauh hungh aengx oix daaih zipv yie mbuo. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Ok, meih mbuo ndau wuov maaih deix zaux mun nor gunv zueiz duqv nyei oc. Ok, 16. Haaix dauh jienh nor yaac souv jienv, zaux mun nor yaac dangh mv haih fungc zoux orqc. Mv baac yie mbuo buatc maaih deix mv mun. Maaih deix zaqc buatc jienh nyei zaux mv mun. Ok, 16 orqc. Ceng Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox, tin cai guei jiex baaic ninh. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndongc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv zorqv hungh muoc bun ninh ndongc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Bun nyungc-nyungc fingx caux nyungc-nyungc mienh yiem naaiv lungh ndiev ndau-beih ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Beiv duqv yie caux wuov guanh tin cai, lomh nzoih guei jiex baaic nziouv. Yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Yietc liuz juangc jienv baaux nzung ceng ninh, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Yie nyei Yesu kungx maiv puix duqv, maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, hlo jiex maanc muotc hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh, ceng taux nzoih. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex, yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zunc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx tin-dorngh. Ceng taux dunx hiuv ceng taux nzoih, yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu. Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuo. Ziouv nyei qaqv yietc liuz beu mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv. Zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh. Ceng taux dunx hiuv ceng taux nzoih, Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz. Ninh yienx jauv za'gengh yienx yie, weic yienx yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv. Zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh mingh taux tin-dorngh. Ceng taux dunx hiuv ceng taux nzoih. Fongc horc oc. Laengz zingh yie mbuo oix mbuo caux yie mbuo souv naaic, mbuo souv jienv mbuo faaux nzung gauh longc deix qaqv yaac cuotv daaih gauh mbui, mbuo mv zeiz souv weic yie mbuo, souv weic Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo souv oc. Yie naaiv mingh fongc horc nyei cuotv oc. Hello. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux oc, weic fongc horc jauv. Yie mbuo zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih taaih meih taux ndaamv-dingh. Mv norm zoqc yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yietc zungv sienx meih nyei mienh bieqc daaih ceng meih taaih meih. Ih zanc taux fongc horc, tov Tin-Hungh Zaangc Diex bun Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei eix, bun yie mbuo gapv zunv naaiv buangv hnyouv buangv eix nyei fongc horc bun Zaangc Diex Tin-Hungh weic yiem jiu-baang gu'nyuoz longc zoux nyei zinh nyaanh. Dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Hnamv yaac guangc zuiz, ninh ziangh yaac daic, weic maaic yie nyei maengc. Wuov norm zoux kuv bun cing yie nyei Njoux Ziouv ziangh jienv, weic Ziouv ziangh jienv, yie maiv zuqc nzauh njang hnoi. 78. Yie ceng yie nyei Njoux Ziouv, dongh njoux lungh ndiev baamh gen mienh. Dauh dauh oix zuqc ceng naaiv jaaix jiex nyei mbuox, dongh Ziouv Yesu. Yesu sienx ninh ganh nyei nziaamv daaih weic nzaaux lungh ndiev maanc mienh, bun mienh duqv njoux weic naaiv nziaamv. O Ziouv Yesu, hnangv naaiv hnamv baamh mienh. Yietc liuz naaiv Ziouv Yesu, maaih maaih mienh haih nzaaux duqv zuiz. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv, ganh laengz daaih dingc yie mbuo nyei zuiz. Yie cingx daaih oix ceng Yesu, dongh Tin-Hungh nyei nduqc dauh Dorn, paaiv njiec daaih yiem naaiv baamh gen. Yie zien a'hneiv haic hnangv naaiv njiec daaih. Ih hnoi yie ceng Yesu, weic zuqc ninh daaih zoux Njoux Ziouv, dorh mienh yangh baengh orn jauv, yaac oix njaaux mienh zipv ninh nyei en. Tin-Hungh nyei njang-laangc ziux jienv, bun baamh mienh mangc duqv buatc jauv, cingx daaih zuqc bungx hnyouv Yesu. O Ziouv Yesu, yie hnangv naaiv ceng meih. Mbuo oix ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei Dorn hnamv, yiem baamh gen daaih mingh nqa'haav faaux tin-dorngh yiem. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, Aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiex daaih. Mbuo oix ceng Tin-Hungh, weic zuqc ninh nyei Singx Lingh tengx mbuo sienx Yesu, yaac tengx mbuo guangc nduqc zuiz. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, Aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiex daaih. Mbuo oix ceng Tin-Hungh, maaih njang-laangc nyei yungz dorn. Ninh dingc mbuo zuqc daic yaac guangc mbuo nyei zuiz nzaeng. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, Aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiex daaih. Tengx mbuo fingx jiex daaih, bun mbuo gengh hnamv haic Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Doz tengx hnyouv namx nyei jorm daaih. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Aa^le^lu^yaa, Aamen. Aa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc tengx mbuo fingx jiex daaih. Aengx maaih diuh 228, 18. Nzunc naaiv dongh yie mbuo baaux nqa'haav laai wuov diuh mbuo aengx caux yie mbuo souv oc. Jangx duqv yie mbuo mbuox nyei saah? Jangx duqv oc. Cengx goiv, cengx goiv naaic nyingv nyingv. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx ziouc maaih mbungv mbienc, maaih dingh liouc nyei hnamv Yesu. Ninh ceix baengh orn njien-youh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx-ziangh wuom hlen, ndiangx-guaax yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv, hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx ziouc maaih mbungv mbienc, maaih dingh liouc nyei hnamv Yesu. Ninh ceix baengh orn njien-youh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx-ziangh wuom hlen, ndiangx-guaax yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv, hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Yie mbuo nzung nzengc aqv, nzengc mbu'naaiv. Daaih mbuo zueiz jienv mbuo zipv fin-saeng faaux daaih dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx orn mbuo hnyouv oc. Hello, testing, testing. Good. Laengz zingh mbuo Tin-Hungh oc, laengz zingh mbuo nyei Ziouv. Za'gengh a'hneiv haic mbuo yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nza'hmien, mbuo haiz a'hneiv njien-youh nyei fai? A'hneiv mbuo yietc zungv gorngv, Hallelujah. Sou nyei waac yie gorngv taux jiex leiz, baptism, jiex leiz. Mbuo mangc deix taux jiex leiz nyei. Mbuo laanh laanh mienh oc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo yaac maaih jiex wuom nyei leiz hnyangx-hnyangx. Mbuo mv haih guangc weic zuqc Tin-Hungh nyei leiz bun mbuo sienx ninh nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor ei jienv zoux. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, dorh ziqc Ziouv en, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic bun yie mbuo yiem Ziouv nza'hmien duqv gapv zunv fu-sux Ziouv, taaih Ziouv. Laengz zingh Zaangc Diex, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv meih nyei bou, taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Biux mengh waac orqc. Wuom zanc-zanc longc nzaaux ga'naaiv. Haaix zanc mbuo mingh nyienz laih hopv liuz, mbuo oix zuqc nzaaux nzengc buoz cingx daaih nyanc. Haaix zanc mienh zoux sic fai hnamv dorngc maiv horpc nor, se hnangv maaih ga'naaiv laih hopv yiem gu'nyuoz hnyouv. Naaiv se weic haaix diuc mbuo jiex leiz niaa? Haaix zanc ninh mbuo jiex wuom nyei leiz beiv taux laih hopv nyei ga'naaiv yiem gu'nyuoz hnyouv, ziouc duqv nzaaux nzengc mi'aqv. Naaiv nyei eix leiz se ninh mbuo jiez gorn duqv siang-maengc yietc ziangh weic bun Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Ging-Sou nyei waac mbuox taux mbuo da'yietv ginc, yie nyei dorn-hnamv maaih qiex yiem gu'nguaaic lungh gorngv, naaiv yie nyei dorn-hnamv, yie za'gengh a'hneiv haic ninh. Matv^taai Sou da'3 zaang 17 fai 17 yiemc, da'5 yiemc gorngv taux mv deix waac. Ziouv Tin-Hungh ganh box mengh box fienx heuc cuotv qiex mbui nyei yiem gu'nguaaic lungh, dongh Yo^han tengx Yesu jiex leiz nyei ziangh hoc wuov. Dongh norm ziangh hoc yiem gu'nguaaic lungh, lungh gaengh nqoi, yaac maaih norqc. Ziouv nyei Singx Lingh hnangv norqc nqo nor njiec daaih ndaix nzopc Yesu nyei mba'dauh. Yaac maaih qiex gorngv, Ziouv Tin-Hungh ganh gorngv, naaiv se yie nyei dorn-hnamv, yie za'gengh a'hneiv haic ninh. Gaax mbuo laanh laanh mienh jiex wuom nyei leiz mbuo jangx taux mbuo mv zeiz Ziouv Yesu, mv baac mbuo benx ninh fu'jueiv, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Dongh mbuo jiex leiz nyei ziangh hoc mbuo goiv hnyouv zipv Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo Tin-Hungh yiem gu'nguaaic lungh ninh za'gengh a'hneiv haic dongh mbuo jiex leiz nyei mienh. Ninh gorngv, naaiv yie nyei Dorn, yie nyei Sieqv naaic. Mbuo muangx mv haiz lorqc, mv baac Ziouv Yesu, Tin-Hungh ninh gorngv deix waac bun mbuo jiex leiz nyei mienh. Mbuo a'hneiv nyei fai? A'hneiv gorngv Aamen. What happened? Da'nyeic ginc, Yesu paaiv gong bun ninh nyei haengh douh fai ninh nyei sai-gorx oc. Matv^taai Sou 28 zaang 19 yiemc taux 20 yiemc. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz, yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc, yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Mbuo buatc Ging-Sou nyei waac gorngv duqv mengh nyei, Ziouv Yesu faaux lungh ziangh hoc ninh yaac paaiv deix gong bun ninh haengh douh fai ninh nyei zoux gong nyei mienh, dongh wuov maaih buonc a'hneiv tengx gan Ziouv Yesu, muangx Yesu nyei waac wuov guanh mienh. Ziouv Yesu bun lingc, ninh mbuo maaih leiz maaih lingc cuotv mingh zoux duqv naaiv deix gong oc. Mbuo mangc taux zoux gong nyei jauv, se dongh naaiv mbuo sienx douh nyei mienh, mbuo yietc zungv yiem jiu-baang gu'nyuoz benx sienx douh nyei mienh. Mbuo gorngv naaiv deix leiz laengz jeiv nyei geu bun jiu-baang horpc zuqc njaaux taux Yesu nyei waac, zoux sai-gorx fai haengh douh jiex wuom nyei leiz. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo laanh laanh mienh duqv sienx liuz, mbuo yaac nqa'haav mbuo hiuv mbuo hlo yiem Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo hnangv naaiv dorh jiu-baang liuz, mbuo maaih buonc haih dorh jienv njaaux dongh naaiv deix mienh, siang-sienx nyei mienh, bun ninh mbuo hiuv duqv taux Yesu, yaac hiuv duqv taux zoux haengh douh nyei mienh, yaac hiuv duqv taux jiex wuom nyei leiz. Naaiv se mbuo sienx Yesu mienh maaih buonc zoux nyei gong yiem jiu-baang oc. Mbuo mangc taux missionary nyei gong-bou oc. Mbuo gorngv Tin-Hungh nyei haengh douh fungx cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, taan kuv fienx bun maiv sienx nyei mienh. Weic zuqc Yesu bun nyei lingc se mbuo gorngv taux ninh nyei lingc paaiv gong cuotv se benx commission nyei jauv. Mbuo mangc taux, mbuo gorngv taux missionary, mbuo gorngv Tin-Hungh haengh douh oc. Missionary naaiv benx Tin-Hungh haengh douh cuotv nyiec guoqv fai cuotv jiu-baang, yiem jiu-baang mingh zunh kuv fienx yiem naaiv gu'nyuoz mungv, buonv mungv buonv laangz, saengv mingh taux guoqv-jaa ziex norm guoqv se benx mbuo gorngv haengh douh. Mbuo mangc taux mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx qangx, mbuo yiem mbuo Iu-Mienh gu'nyuoz maaih ziex dauh, mbuo gorngv Tin-Hungh haengh douh cuotv mingh zoux Tin-Hungh gong. Mbuo mangc taux mbuo ganh hiuv duqv longx nyei yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung ninh se benx jien-yaangh yinh, mv baac ninh cuotv mingh tengx mbuo Iu-Mienh, za'naaic cuotv mbuo mienh fingx daaih. Mbuo jangx duqv nyei fai? Leiz Zanh Hiaang nor wuov, C. W. Calloway aac, ninh mbuo i hmuangv cuotv mingh hoqc mbuo mienh waac, gorngv mienh waac, caux mienh nyanc hnaangx bueix mienh nyei biauv, cuotv benx mienh waac daaih. Ninh m'sieqv dorn mbuox heuc hnyouv, heuc Naaiv hnyouv, Naaiv Mengh oc, se longc mienh mbuox nzengc mi'aqv. Mbuo jangx duqv nyei, naaiv se benx Tin-Hungh haengh douh, missionary, aengx maaih dauh, mbuo haaix dauh hiuv heuc Gueiv Fuqv fin-saeng nor wuov, aengx cuotv mienh mbuox wuov. Ninh m'sieqv dorn ninh mv hiuv la'kuqv. Haaix dauh hiuv? Naaiv Luangv. Naaiv Luangv dauh dongh faan Ging-Sou wuov. Herbert, ok, mbuo jangx duqv mingh zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh maaih camv nyei, maaih ziex dauh. Naaiv se dongh mbuo oix loc hiuv nyei zuoqc nyei wuov deix. Yie gorngv taux deix mbuox hnangv, dongh ga'hlen mbuo mv zuoqc wuov deix. Naaiv yie mv gorngv aqv, gorngv daaih mbuo yaac mv hiuv oc. Mbuo maaih camv dauh nyei oc. Tin-Hungh gong jang Matv^taai Sou 28 zaang wuov gorngv taux se dongh naaiv deix waac. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc cuotv mingh nor. Cuotv mingh, mingh haaix ndau? Heuc mbuo go nyei aqv. Zuqc cuotv mingh yiem ndau mbuo buonv-deic biauv-ndiev biauv-hlen, dongh mbuo yiem nyei biauv-hlen, mienh muoz-doic dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix, mbuo maaih buonc cuotv mingh mbuox duqv, maaih buonc cuotv mingh gorngv duqv, maaih buonc mbuox taux ninh mbuo Yesu nyei jauv, Tin-Hungh nyei jauv. Maaih haaix dauh zoux nyei fai? Anyone hears you go out fai reach out to our neighbors? Anyone do that? Maaih haaix dauh zoux? Maaih dauh oc. Maaih dauh nor, ninh hnoi mbuo haiz liuz zuqc zoux. Geix da'nyeic ninh gorngv heuc zuqc cuotv mingh haaix nyungc? Oix zuqc njaaux, teaching, njaaux ninh mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh, hiuv duqv taux Yesu zoux Tin-Hungh, zoux Ziouv, haih guangc duqv baamh mienh nyei zuiz, haih njoux duqv mienh lingh wuonh. Mbuo cuotv mingh mbuo zuqc njaaux ninh mbuo hiuv duqv. Weic zuqc naaiv jiu-baang mbuo maaih leiz-baaix dorngh, mbuo maaih cuotv weic haaix nyungc? Mbuo zuqc benx leiz-baaix dorngh naaiv benx classroom, benx school wuov nyungc. Mbuo hiuv nyei. Naaiv leiz-baaix dorngh naaiv se benx horqc dorngh nyei. Benx yietc norm horqc dorngh daaih naaiv hoqc, daaih naaiv zuotc, daaih naaiv hoqc hiuv duqv taux Tin-Hungh wuov nyungc. Naaiv se benx yietc norm school wuov nyungc, ok. Mbuo gorngv daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh zeiz nyei lorqc. Mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh, mv baac benx yietc norm horqc bun mbuo hoqc, bun mbuo zuotc. Zeiz hnangv? Zeiz gorngv amen oc. Ninh gorngv mv daan naaic hnangv, mbuo daaih naaiv hoqc, daaih naaiv zuotc, oix zuqc hoqc zoux ninh nyei sai-gorx, be a disciples. Heuc mbuo zoux ninh nyei sai-gorx, zoux ninh haengh douh. Cuotv mbuo, mbuo maaih buonc dauh dauh. Ziouv Yesu paaiv gong bun mbuo zueiz jienv naaiv laanh laanh mienh maaih buonc mbuox meih mbuo nyei hmuangv doic, mbuox mbuo nyei gorx-youz, mbuox mbuo nziaauc doic, mbuo maaih buonc zoux naaiv deix gong. Maiv zeiz fin-saeng ganh hnangv, maiv zeiz jiu-baang mienh gox ganh hnangv. Mv baac mbuo dauh dauh maaih buonc zoux naaiv deix gong. Zeiz aqv. Zeiz gorngv aamen. Aamen. Ninh gorngv maiv daan naaic hnangv, mbuo zuqc cuotv mingh tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Hnangv hnoi nor mbuo yietc zungv mingh wuov jiex ndoqv, mingh wuov jiex njang, tengx siang-sienx nyei mienh jiex wuom nyei leiz naaiv, mbuo maaih buonc zoux naaiv deix gong. Mbuo yietc zungv mingh wuov jorm, mingh wuov houc, mingh wuov a'hneiv, caux jienv buatc mbuo gorx-youz haaix dauh sienx liuz Yesu, ninh mbuo jiex leiz, mbuo zuqc caux jienv mingh jorm, caux jienv mingh houc. Mv gunv haaix yuoqv 100 degree yaac baac hnangv hnoi nor, mbuo yietc zungv mingh. Zeiz hnangv mingh taux nyutc, pui mbuo buoz jieqv nzengc, lamh benx jien-jieqv. Mv baac daaih duqv nyei, mbuo zoux duqv nyei. Mbuo mv daic weic mbuo zoux Tin-Hungh gong, mbuo zoux duqv nyei. Mv baac dongh daamv faix deix bueix biauv bungx jienv AC hnangv, gamh nziex mv mingh. Ok. Mv baac dongh wuov daamv hlo deix ninh mbuo daaih cuotv mingh caux jienv a'hneiv, dorh jienv lai-hnaangx mingh caux jienv nyanc, weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv maaih qangx, mbuo mv maaih mbuo ganh leiz-baaix dorngh nyei ziangh hoc, mbuo yietc hnyangx cuotv mingh Yiem wuov jorm mbuo gorngv picnic nyei aqv. Meih maaih haaix nyungc lai-kuv dorh jienv cuotv mingh caux jienv juangc jienv nyanc, mbiouh mbiouh nyei wuov ndoqv. Mbuo dinh hnyangx mv dungx piatv oc. Dongh mbuo mv mingh wuov deix mbuo zuqc mingh dinh hnyangx. Zeiz hnangv? Se gorngv amen. Good. Okay. Ziouv Yesu aengx gorngv, I am always with you. Mbuo jangx jienv oc. Ziouv Yesu gorngv, yie yietc liuz caux mbuo yiem. Taux nyungc, taux baamh gen nyei nyutc zeiv jiex. Mbuo sienx Yesu mienh, jangx jienv oc, ninh mv zeiz caux meih yiem dangh, mv zeiz caux meih nziaauc dangh. Ninh caux meih yietc liuz yiem. Naaiv se mbuo nyei Ziouv, mbuo Tin-Hungh. Ziouv Singx Lingh yietc liuz caux mbuo yiem. Mv zeiz gorngv hnangv dauh dorn nyei dauh sieqv, yie hnamv maaih ziangh hoc nor gorngv, honey, honey, dangh hnamv guangc mingh, bye bye mi'aqv. It's not like that, okay? Mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh mienh, mbuo yietc liuz benx yietc biauv mienh. Sienx Yesu mienh mv gunv yiem haaix, yiem norm dorngx mbuo benx yietc biauv mienh. Maaih jorm maaih namx mbuo zuqc laanh tengx laanh. Mbuo maaih haaix nyungc mbuo Ziouv Yesu yietc liuz caux mbuo yiem. Mv gunv mbuo butv baengc benx haaix nyungc baac jangx jienv Ziouv Yesu caux mbuo yiem. Ziouv Yesu mv guangc mbuo. Mv zeiz gorngv guangc mbuo benx fu'jueiv doh naanc. Ninh mv guangc mbuo, mbuo nyei Ziouv se hnangv nor. Ziouv Yesu yietc liuz yietc seix caux mbuo yiem, taux mbuo cuotv norm baamh gen aengx mingh tin-dorngh maiv nyungc. Zeiz hnangv? Zeiz gorngv amen, amen. Mbuo jiex leiz nyei jauv oc, hnoi mbuo duqv jiex leiz mbuo hiuv nyei. Jiex leiz jauv se Dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox. Naaiv se benx Giduc mienh jiex leiz nyei leiz oc. Mbuo maiv zeiz dengv haaix dauh mbuox, mv zeiz dengv fin-saeng mbuox, mv zeiz dengv jiu-baang mienh gox mbuox, mv zeiz dengv leiz-baaix dorngh mbuox, mv baac mbuo dengv Ziouv Yesu, Tin-Hungh nyei mbuox tengx dauh mienh jiex leiz. Jangx jienv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo nyei gong se hnangv nor, se dongh naaiv mbuo sienx Yesu mienh. Oh, yie mingh ndaangc camv mi'aqv. Okay, that's okay. You skip that, do it. Okay. Mbuo nyei gong mbuo heuc zoux haaix nyungc? Okay, muangx longx oc, mbuo sienx Yesu mienh, mission. Mbuo nyei gong mbuo heuc zoux haaix nyungc? Cuotv mingh tengx caux njaaux weic tiuv mienh nyei maengc. Maaih i ziex joux waac-naaic mbuo, naaic mbuo ganh se hnangv naaiv oc. Are we effectively reaching our neighbors? Mbuo duqv mbuox taux mbuo biauv-hlen mienh nyei fai? Jang yie mbuox mbuo wuov, mbuo duqv mbuox nyei fai? Se gorngv mbuo mv duqv mbuox nor, mbuo zuqc mbuox aqv. Ih hnoi ih muonz, njang hnoi hnangv hnoi, mbuo zuqc mbuox mbuo nitv mbuo biauv-hlen wuov deix mienh hiuv duqv taux Yesu oc. Da'nyeic, are we effectively teaching those we reach? Mbuo duqv njaaux taux mbuo mbuox nyei mienh nyei fai? Are we making disciples? Mbuo lorz duqv siang-haengh douh nyei fai? Are we baptizing? Meih tengx jiex wuom nyei leiz nyei fai? Mbuo naaiv deix se benx waac-naaic naaic taux mbuo. Mbuo maaih buonc zoux taux mv deix gong nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo yaac maaih camv nyungc camv nyei naaiv. Yie Ging-Sou nyei waac se gorngv deix hnangv nor liuz, mbuo maaih bun piux oc, pass out baptism certificate oc. Mbuo bun jiex wuom nyei leiz nyei piux, dongh mbuo duqv jiex leiz nyei mienh. Mv baac ndaangc mbuo bun naaic yie lengc jeiv nyei zieqv dongh ninh mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih mv deix. A'hnoi mingh jiex leiz naaiv, mbuo jiu-baang mingh wuov deix mbuo buatc, mv mingh wuov deix mbuo yaac mv buatc. Yie a'hnoi kuv buangh hnangv. Mv deix siang-mienh, ninh mbuo nyei hnoi jiex daaih wuov norm Saturday wuov meix dorc, ninh mbuo duqv dorh ninh mbuo mienh muoz, ninh maa nyiemc cien daaih naaiv heuc Zaih Gueix. Ninh benx wuov Zaih Muoc. Ninh heuc yie zoux naaiv youz mi'aqv. Hnoi yie mbuo naaic cien yiem nyei bueiv mbuo bung daaih. Ninh se yiem Oakland. Ninh maa yiem Bay Area, ninh mbuo sienx fu'jueiv deix duqv caux jienv mingh wuov sienx. Jiex daaih wuov norm Saturday wuov, Ninh mbuo sienx liuz mv baac ninh sieqv, ninh dorn mbuo duqv yiem naaiv Sacramento fai yiem Stockton fai yiem mv nangc hiuv, mv nangc hiuv duqv zien mv baac yie laengz jeiv dongh mv deix naaiv mbuo Manv caux Saan aac, mbuo hmuangv doic mbuo cuotv daaih mv ndaangc oc. Mbuo welcome mbuo. Mbuo mv gaengh duqv buangh, mbuo mv gaengh duqv buangh yietc nzunc mbuo maaih meih nyei family daaih mbuo naaiv fai maaih? I know, I know that one is in San Francisco. So Manv meih nyei, mbuo nzuonx nyungc meih nyei wife ni? Oh, ninh throat mun ninh nzuonx oc. Okay, meih nyei dorn ni? Oh, okay. Okay, nyungc mbuo i dauh make it longx haic. Naaiv dongh ninh mbuo kuv siang sienx daaih nyei. Mv dauh yie mbuox heuc Saan Gueix, mv dauh heuc Manv Gueix. Ninh maaih ninh Saan nyei wife fai heuc Leanne oc, Leanne Tao, benx Ba'miuh. Ninh dorn heuc Devin oc. Okay. Liuz aac, mbuo naaiv haaix fai? Zeiz oc. Okay, nyungc mbuo cuotv daaih, jiu-baang mienh gox taux shake their hand liuz, nzunc hnoi mbuo daaih heuc jiex leiz mienh cuotv daaih mbuo bun piux oc, mbuo taux buangh daaih ninh mbuo. A'hneiv haic, a'hneiv haic oc. Laengz zingh mbuo duqv sienx liuz Tin-Hungh duqv bieqc jiu-baang. Naaiv se benx siang sienx Tin-Hungh mienh. Okay. Mbuo cuotv daaih caux ninh mbuo nanv daaih mbuox wuov. Mbuo haaix dauh eix duqv cuotv deix gunv cuotv daaih shake hand daaih. Yie mbuo jiu-baang bun buonv Ging-Sou meih, mv buonv aqv, bun meih dorn. Meih mbuo i hmuangv juangc buonv. Bun Manv meih. Zingh. Mbuo a'hneiv aqv, laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mingh maaih haaix nyungc, jiu-baang maaih haaix nyungc qiemx zuqc tengx ni, qiemx zuqc zoux ni, yie mbuo yaac zuqc hemx mbuo. Mbuo qiemx zuqc yie mbuo jiu-baang maaih haaix nyungc tengx nor, mbuo gunv mbuox duqv. Haaix zanc qiemx zuqc daux gaux maaih haaix nyungc gunv heuc duqv yie oc. Lungh muonz yie njormh jienv maaih gunv heuc duqv yie. Ok, laengz zingh. Mv nzunc hnoi mbuo jiu-baang mienh gox, kangv mbuo bun daaih piux wuov, jiex leiz mienh deix cuotv duqv oc. Cuotv duqv gaengh yie mangc gaax zuqc hnangv nor zoux horpc fai. Saan aac, meih call name. Kaav maah meih. Meih wuov cuotv bung daaih mbuo bun naaiv yie. Jiu-baang mienh gox se gorngv mbuo eix duqv cuotv naaiv, cuotv daaih mbuo mbaih jienv naaiv caux ninh mbuo shake hand. Mbuo longc hnyouv duqv buatc mbuo mienh muoz-doic jiex leiz orqc. Yie mbuo mv baac jiex mi'aqv. Mbuo daaih naaiv laai aqv, mv bung naaiv. Mbuo laai dangh ninh mbuo zorqv jienv mbuo, taux mbuo nanv buoz. Mbuo mingh laai aqv, maengx bung. Naaiv zoux daaih ga'maaih diex njiec nyungc. Jiu-baang mienh gox mbuo cuotv daaih. Souv jienv naaic dangh mbuo ei. Ziux naaiv haac, ok, da'yietv dauh mbuo longc hnyouv caux wuov heuc Pamela Saturn. Mbuo mbaix buoz mbuo nyei oc. Da'nyeic dauh Janet Saipan, mbuo nyei Janet wuov. Jiex mingh dauh Cengx Buv Saipan. Jiex mingh Nyingv Liemh Saipan. Yietc zungv mbuo nyei mienh oc, mv zeiz gorngv haaix dauh. Yietc zungv mbuo nyei jiu-baang mienh. Jiex mingh dauh Yienx Linh Saipan. Jiex mingh Zaih Gueix Sai-Jaaux. Zaih mv daaih ok lorqc. Jiex mingh liuz Saan. Saan Gueix Sai-Jaaux. Name print out down. Next week, correct it for you. Sorry. Ok, jiex mingh Manv. Ok, mbuo mbaix buoz Manv. Welcome. Lai, Lai. Bun jienv ninh aqv. Lai, ok. Bun Devin. Lian, ok, zunv zunv, ok. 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 Longx hnyouv. Ok, wuov. Ok. Laengz zingh Tin-Hungh oc, wuov, jiex leiz se benx yietc norm nyungc zeiv longx nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc zoux. Ginx dauh, ih naaiv haaix dauh mv gaengh jiex leiz naaiv gu'nyuoz? Maaih nyei fai? Maaih dauh. Wow, gengh dingc aqv, mbuo gengh gengh dingc aqv. Nduov, longx nyei orqc, mbuo buatc a'hnoi duqv mingh taux jiex ndoqv, caux jienv mbuo jiex leiz. Nduov Ricky meih maaih deix video bun mangc fai? Mbuo haaix dauh mv gaengh mingh, mv duqv mingh wuov deix mangc gaax orqc. Yie mbuo muonh nyei lorqc, wuom yietc jorm nyei hnoi, yie gau zungv mv oix cuotv ga'nyiec. Ninh mbuo lorz jienv video ziouc, ninh mbuo, o, bungx jienv loh. nzengc mi'aqv mv bei lorqc. Aav dangh ninh mbuo lorz buatc mbuo daaih aengx bungx. Aengx maaih nyei. Ok, laengz zingh mbuo buo mbuo gengh aqv. Nduov, laengz zingh yietc zuangx orqc, zuangx mbuo jiu-baang doic dorh jienv nduov, lai-hnaangx mingh nyanc. Ih hnoi mv zouv fai yie zuqc haiz hnyouv sie deix aqv, ih hitv aqv. Mangc liuz aqv. Mbuo buatc a'jang maaih deix wuov, mv zeiz mbuo leiz-baaix dorngh nyei mienh muoz orqc, wuov ndie Vintage Park wuov, liuz wuov mv baac maaih biei dauh mv bei lorqc. Mbuo buatc nqa'haav deix i dauh mboih caux dauh dorc, buo dauh m'jangc dorn oc caux dauh dorc, liuz mbuo zuqc maaih biei dauh. Hnangv naaic mv buatc mbuo nyei naaiv naaic se mbuo yiem wuov ndie Vintage Park nor. Liuz wuov, norm faanx haaix dauh yiem benx nzueic gau? Fai mbuo mv oix longc fai naaiv guangc fai mbuo haaix dauh nyei? O, yie daaih gorngv maaih Ziouv ziangx aqv. Ok. Maaih norm forv-zeih naaiv haaix dauh yiem benx mbuo bun janx mi'aqv, bun wuov jiex wuov, goux wuov jiex gaengh ndaangc mbuo bieqc gaengh wuov deix janx wuov. Gorngv mbuo nyei nor mbuo ganh mienh zorqv oc, yie mbuo mv dorh nzuonx aqv. Yie mbuo nzeix mv zeiz mbuo jiu-baang mienh nyei nyuoqc. Jeep nor heuc ninh mbuo heuc hiuv nor, Emily nor mv bei, Amy. Ok. Mbuo dingh jienv mbuo naaiv nangc liuz, aav dangh mbuo maaih fienx camv nyei, mbuo gunv suonc hnyouv oc, mv duqv gaengh hnangv cuotv ga'nyiec, cuotv ga'nyiec naaic hnangv douz nor, mbuo mv duqv gaengh mingh siouv. Hnangv da'nzauc nor liuz yiem jienv gu'nyuoz mbuo maaih fienx camv nyei, norm hoc mbuo bun wuov baaix lengc jeiv nzung nyei aengx caux wuov gorngv dien zingh ginx, aav dangh mbuo mbenc jienv oc wuov, aav dangh mbuo daux gaux duqv nyei, aav dangh mbuo daux gaux, ok. Wuov haaix dauh jangx baaix lengc jeiv nzung haaix dauh nor? O, ok, ok. Oc, a'hneiv haic yie yaac buatc wuov ninh mbuo duqv siang-sienx jiex leiz nyei, yie haiz a'hneiv nyei, laengz zingh nor. Yie caux jienv cietv yie mbuo gorngv baaux diuh lengc jeiv nzung nor, tov Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo. Mbuo yaac zinh ndaangc mbuo sienx daaih mbuo jiex liuz aqv oc. Ih hnoi buatc ninh mbuo aengx yietc hnyangx maaih yietc hnyangx nyei jiex jienv mingh nduov, dongh deix Oakland deix muoz-doic ninh mbuo za'gengh siang-sienx daaih mv baac ninh mbuo gorngv hnyouv siepv nyei ziouc jiex leiz aqv oc. A'hneiv haic nyungc. Wuov gengh juangc jienv a'hneiv ceng Tin-Hungh oc. Nor naaiv yie baaux ndaangc oc, yie baaux diuh liuz cietv haav baaux diuh. Tov longc dien ziangh hoc. Yie nyunc zoux ninh nyei cien sieqv, hnoi-hnoi jangx jienv ninh. Zaah mangc Ging-Sou kaux wuonv Yesu, Singx Lingh dorh jauv cing-ziqc baengh orn. Meih yiem baamh gen lorz haaix nyungc ganh daaih sienx Yesu? Meih hiuv ziangh maengc ceix meih wuov weic se dongh Tin-Hungh oix zuqc hiuv ninh. Baamh mienh feix coux buangh lungh ndiev yaac horpc dorng jauv mienh. Mv baac kungx maaih nduqc buonv Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac se dongh siang-maengc. Yo^han Ging-Sou gorngv mbuox meih oix zuqc siang-yungz daaih, sueih nziaaux buonc meih haih bungx sueih ninh, bungx hnyouv Singx Lingh ziouc duqv yungz daaih. Baamh mienh yungz nyei baamh gen meih oix zuqc kaux Singx Lingh. Singx Lingh yungz nyei Tin-Hungh zoux Diex, maaih zeix baamh mienh zipv duqv siang-maengc. Gamh nziex gauh mbuo. Laengz zingh oc. Mv mbui naaic longc norm. Laengz zingh Tin-Hungh oc. A'hneiv haic weic zuqc meih mbuo duqv maaih deix siang-sienx Tin-Hungh yaac sienx daaih yaac dingc hnyouv gan longx Tin-Hungh yaac ei jienv ninh nyei leiz zoux oc. Za'gengh a'hneiv haic. Yie mbuo yaac haiz tengx jienv a'hneiv. Mv gunv yie mbuo mingh mv taux wuov jiex mv baac yie mbuo yaac a'hneiv haic nduov. Oix baaux nzung ceng Tin-Hungh houc meih mbuo oc. Liuz naaiv nzung se wuov Zanc Foux Gorx oc, ninh fiev daaih nor. Yie mbuo haiz ninh mbuo nyei mienh jiex leiz ninh mbuo duqv houc nor, dorh nyingv yaac gorngv haiz longx nyei yaac oix dorh daaih baaux houc meih mbuo oc. Mv gunv yie mienh gox aqv mv baac mv haih tor jiex nyungc qiex, mv baac tov meih mbuo longc noic diev jienv muangx oc. Aav dangh gorngv haeqv zuqc meih mbuo naaic nyau longc duqv. Tov ziqc zuiz oc. Maiv haih baaux lorqc naaiv. Baamh mienh maiv zorqv saeng, sienx daaih nyei zuiz oc, cingx oc daaih kaux Ziouv oc, sienx Tin-Hungh. Yiem mienh maiv nyei naamh, maiv juov nyei dingc loz-fiem. Jiex leiz bieqc jiu-baang. Ninh mbuo weic goiv aqv hnyouv aqv, jiex wuom nyei leiz oix mbeux nqoi, jouh ei oix kaux Tin-Hungh. Ziouc duqv Singx Lingh aac, siang-yungz jiex oix tin-doz yungz loh daaih, yietc liuz yiem fin-saeng maiv jiu-baang aac, a'hneiv nyei houc meih mbuo jiex leiz bieqc jiu-baang. Tengx tov Singx Lingh Zaangc Diex zungv buov zipv louc, tov Ziouv, tov zipv houc nyei naamh juov nyei guaax nzoih mengh oc. Gamh nziex gorx. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Wuov, yie haiz, yie muangx duqv hiuv deix yie oc. Deix siang-nzung duqv haiz deix loz-nzung.